Wid yuɣen tannumi ttwalin-aɣ deg wahil n Berbère Télévision, azul, ansuf ɣer tedwilt Wi bɣan tamaziɣt ad yissin tira-s. Di temsirt yezrin, neǧǧa-tt s usefru i d-neɣra, ad t-id-naru, imir ad nuɣal ar temsirt d-iteddun. Nenna-d: A Ǧerǧer, a bu tɣaltin, acḥal turweḍ deg yergazen! Amek ara yezdi lqedd-ik, ffɣen-d akk d iqeddacen. Acḥal yesɛan di tudrin, ayen sɛan igelliden, ɣer wacu i sɛan tismin, ɣer wacu i ttemɛanaden, la ẓeṭṭen di tṣeffiyin, ttcaraɛen igellilen. Ad naru. A Ǧerǧer a bu tɣaltin, a Ǧerǧer a bu tɣaltin, a bu tɣaltin, acḥal turweḍ deg yergazen, acḥal i turweḍ deg yergazen, deg yirgazen. Amek ara yezdi lqedd-ik? Amek ara yezdi lqedd-ik? Amek ara yezdi lqedd-ik? Ffɣen-d akk d iqeddacen. Ffɣen-d akk d iqeddacen. A Ǧerǧer a bu tɣaltin, acḥal i turweḍ deg yergazen? Amek ara yezdi lqedd-ik, ffɣen-d akk d iqeddacen. Acḥal i yesɛan di tudrin? Acḥal i yesɛan di tudrin? Di tudrin, ayen sɛan igelliden, ayen i sɛan igelliden. Ɣer wacu i sɛan tismin? Ɣer wacu i sɛan tismin? D asteqsi. Ɣer wacu i ttemɛanaden? Ɣer wacu i ttemɛanaden? La ẓeṭṭen di tṣeffiyin, ttcaraɛen igellilen. Ad sefḍeɣ sin yifyar-agi imezwura. La ẓeṭṭen di tṣeffiyin. La ẓeṭṭen di tṣeffiyin. Ttcaraɛen igellilen. Ttcaraɛen igellilen. Meḥsub is ara xedmen ayen s ad d-awin lḥaǧa n tmerna i taddart, ẓeṭṭen di tṣeffiyin. Wagi d asefru n Keẓẓar Muḥend Waɛli. Ad nuɣal ar temsirt, tamsirt n wass-agi, d ayen yeɛnan tussda, mi ara d-teṣbeḥ tussda n usekkil gar yilem akked tiɣri, ama d aɣra, ama d uɣru, ama d iɣri. Ihi, tagi d tamsirt ɣef tussda gar yilem akked tiɣra. Tagi d tamsirt n wass-agi, axaṭer tussda d ugur n waṭas, aṭas ur negzi ara anda i ilaq ad arun sin isekkilen, anda ur ilaq ara. Aṭas n liḥalat i yellan di tussda. Tagi ara d-fkeɣ ass-agi tban, meḥsub d alugen, ulac deg-s ugur. Tussda Tussda. Gar ilem aɣra, ilem iɣri, ilem uɣru. D acu-tt? Mi ara d-teṣbeḥ tergalt, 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 d ayen umi neqqar s tefransist la consonne. Mi ara d-teṣbeḥ tergalt gar yilem aɣra, neɣ gar yilem iɣri, neɣ gar yilem uɣru, tettili tessed. Aṭas n yimedyaten i nezmer ad ten-id-nfek. Amezwaru, ɣef yilem aɣra. Ilem aɣra. Ma nenna-d amedya amyag ili, ma yefti ɣer yizri, ad d-nini yella, ɣer wudem wis tlata. Yella. Lla-agi, ideg tettwalim, yuɣal yessed. Ula deg yisem, ma d-nini xdem, axeddam, ha-t-ah. Gar yilem akked aɣra, asekkil-nni yessed. Twalam? Yella axeddam. Ilem iɣri kif kif. Amedya, rwi. Ma nesfi-t ɣer wurmir ussid, ad nini ireggwi, ad naru irewwi. Yessed. Twalam tura? Amedya nniḍen ɣef yilem uɣru, kif kif. Ilem akked uɣru. Kif kif, ad nini ṛwu. Ma yella yefti ɣer wurmir ussid, ireggu, yettuɣal yessed. Akka, yettuɣal yessed. Twalam tura, mi ara d-iṣbeḥ usekkil, neɣ targalt gar yilem aɣra, ilem iɣri, ilem uɣru, ama d isem ama d amyag, targalt-nni ad tt-taruḍ s sin isekkilen, yettusemma, ur tzemreḍ ad teqqimeḍ ur tt-tessideḍ ara deg ususru, ama deg ususru, ama di tira. Xaṭer ad taliḍ, umbeɛd ad tṣubbeḍ. Ye, dda, ye, tsi, ye, tsu, ar taggara. Ha-t-an d acu i yellan ɣef tussda yellan gar yilem akked tiɣra, ama d aɣra, ama d iɣri, ama d uɣru. Ad tt-nessegri ihi s usefru, ad t-id-naf di temsirt i d-iteddun. Arut. Acḥal yeɣran di tudrin, ẓewren, ḥudden tamusni. Acḥal yeɣran di tudrin, ẓewren, ḥudden tamusni. Nettwali-ten d tiftilin, yis-sen kan ara tali. Nettwali-ten d tiftilin, yis-sen kan ara tali. Ass-a qqnen tikmamin, xtaren abrid n tsusmi. Acḥal yeɣran di tudrin, ẓewren, ḥudden tamusni. Nettwali-ten d tiftilin, ɣur-sen kan, surfet-iyi, yis-sen kan ara tali. Ass-a qqnen tikmamin, xtaren abrid n tsusmi. Wagi d asefru n Keẓẓar Muḥend Waɛli, ula d wagi. Ad s-d-alseɣ tikkelt taneggarut. Acḥal yeɣran di tudrin, ẓewren, ḥudden tamusni. Nettwali-ten d tiftilin, yis-sen kan ara tali. Ass-a qqnen tikmamin, xtaren abrid n tsusmi. S wakka i d-newweḍ ɣer taggara n tedwilt neɣ n temsirt deg wass-agi, sya ar tamsirt d-iteddun, ǧǧiɣ-awen tazmert, tumert, d wayen akk icebḥen di tudert, ar timlilit.